وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарс аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: إذا دخل أحدكم المسجد, шу цхьаъ маьждиг чу ваьллачул тӀаьхьа, فليقل, цо олийла: اللهم افتح لي أبواب رحمتك, я АллахӀ, хьайн къинхетаман неӀарш дӀаяьллахь суна, аьлла. ХӀинца хьо маьждиг чу ваьлча доӀа дан дезаш ду-кх, хьо чу волуш маьждиг хӀун доӀа ду? اللهم افتح لي أبواب رحمتك, я АллахӀ, хьайн къинхетаман неӀарш, хьайн къинхетаман неӀарш дӀаяьллахь суна, аьлла, доӀа до-кх. Ӏарб мотт Ӏамийча дика ду: اللهم افتح لي أبواب رحمتك, аьлла. И хьан аьтту бацахь, нохчийн мотт доӀа дийр ду-кх. Я АллахӀ, хӀай сан Дела, хьайн къинхетаман неӀарш дӀаяьллахь суна, аьлла. Аьтту ког хьалха боккхуш чу вер ву. وإذا خرج فليقل, ара волчу хенахь цо эр ду, цо олийла боху пайхамарс: اللهم إني أسألك من فضلك. Хьо ламаз дина, АллахӀан Ӏибадат дина, маьждиг чу ара волчу хенахь хӀун эр ду? Я АллахӀ, хьайн къинхетам бехьа соьх, аьлла, доӀа дийр ду.